Komradın yaşayannarı kasabanın baş meydanında toplandılar. Buradan da yollandı gezinti lisapetlarda. Toplanmış insannarı birleştirdi bir fikir: şindiki kuvetlär işitsinnär sıradan insannarın istediklerini. Если будем все собираться, даст, конечно. Как сидеть дома и ждать на печи. Eer hepsimiz toplanarsak, çıkışlar olaceklar. Ne evdä mi oturmaa, açan bölä yaşamaya etiştik? Bu yıl soba suuk olacek, yakmaa olmayacek neylän, odun yok. Понижение цен на газ, на свет. İsteerim, doğalgazın payını indirsinnär, bunun için dä gezintiyä çıktım. Prezidentimiz çalışmêêr, yardımcıları da hep ölä. Даже президент и все замы его, самое главное. И подчиняется только в Америке, больше никому. Цель — показать, что есть мирная акция. То есть мы не за этот беспредел. Gezintinin neeti göstermää, ani uslu akţiya geçireriz. Devletimizin haksızlıına karşı gideriz. Toplandık göstermää, ani var insan, gençlär, angısı inanêr, ani devletimiz ilerleyecek. Есть молодёжь, которая хочет верить в то, что в этом государстве будет что-то процветать, что-то двигаться в лучшую сторону. Municipal nasaatçısı hem akţiyanın kurucusu Vadim Anastasov çizgiledi, ani oluş uslulaa dooru dolu. В связи с тем, что 17 июля мы проводили митинг, приняли резолюцию, которую мы направили. İyülün 17-sindä geçirili mitinglerdän sora rezolüţiyayı devletin parlamentına hem prezidenturaya yolladık. Lisapet gezintisinnän bildireriz, ani cuvabı bekleeriz. Ждём ответа, мы надеемся на то, что нам ответят, и, соответственно, все требования, которые мы выдвинули, они выйдут к народу и положительно ответят на это. Akţiyanın pay alannarı kasabanın merkez erindän Poyraz çevresinädän gittilär, angısı Kukuruznıy dolayında bulunêr. Akţiya 40 minutluk oldu. Хочется, чтобы будущее было хорошее, и чтоб наша Гагаузия процветала, как бы. İsteeriz, geleceemiz umutlu olsun hem Gagauziyamız ilerlesin. Всего хорошего хочу желать нашему Комрату, Гагаузии, Молдавии вообще процветала чтобы. Нужно вести здоровый образ жизни, ездить на велосипеде, пробегаться, меньше ездить на машинах. Но Saalıklı yaşamayı lääzım götürmää, taa az da maşinalarda gezmää. По соответствующей цене, потому что оно формирует цены на прилавках и вообще на все продукты жизненно важные и второй необходимости. Цель простая — показать, выразить свой протест в связи с той ситуацией, которая происходит. Gagauziyada geçirilän mitinglerin pay alannarın sorumnarı Gazpromnan bildirimnerin kurması, SNG devletlerinnän dostluu kurmak hem başka. Svetlana Dimitroglu, Elena Radkoglu, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.